Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr-aq mirtsaq-anr yawshaef bif-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Yorhaq deuvma 9 deuvyaq 5-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu khoerkeuvni, ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef ma laer aertaq-euq mae. Tiqnan keuvle ngae, Sanqpaq Yeqsur cancaev ghae ngae, daefle ngae nae myavbaef baef-eu zaqyo aqli tiq ghaq-anr yamawr-euq mae. Kuirlaf deuq Yeqsur-anr narhaq-eu, Teughaq daefle ngae nae myavbaef baef-eu teu, aqsurghaq iqbax mr-eu baqdanae nga? Aqyawf-a lor? Maqngeur nar-aq, aqyawf-euq aqma aqda laq? Yorhaq deuvma 9 deuvyaq 2. Khoernar-aq, deuvyaq 5-anr Sanqpaq Yeqsur zanqler paq-aer ghae-eu dawq heulof-aer ngaeq-euq mae. Ngar mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu khoerkeuvni, ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef ma laer aer-eu mae. Khoerlof-aer ngaeqghaq-eu nar-aq, aqyawf zanqler paq-aer ghae-eu jeq janr-euq mae. Mirtsa duqkhaq khaqshaeq-awr, duqkhaq hawr-eu mirtsaq nae saqjaev lavpyeuf-euq mae. Khoernar-aq, saqjaev khoer nae myavbaef khoerghaq-euq myavnuiv-anr laefnaeq-euq mae. Zirga janrga cawtser-eu tsawrhaq deuq aer-eu, zaqyo aqli khoerghaq myavbaef taef-aer baef-eu maqngeur-a. Aerkhawf, myavnuiv myavshiq maqanr-a laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq mae. Khoer-aq, mirtsaq nae myavnuiv lavpyeuf-euq mae. Aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Ngar mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu khoerkeuvni, ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef ma. Heu aqjeq-anr aermawf-eu nga laer nawr siqnya ma laq? Sanqpaq Yeqsur ngar pyeuf ma laer kharngaeq ngae, aqyawf Miqyaer nae Morseq-anr aerkhof naeq-euq dawq-anr ngaeqpov-eu jeq pyeufmae. Miqyaer-euq tsawrmyanr aqjeq laer le? Miqyaer aerkhof naeq-eu, ngar pyeuf ma laer aer-eu mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq luf-eu, Ngar-aq, nawr kharbi pyeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Nawr puirpyaeq-eu jeq loq nar-aq, ngar-aq nawq-anr puirpyaeq-eu ghaq ma. Nawr kakhof-eu jeq loq nar-aq, ngar-aq nawq-anr kakhof-eu ghaq ma. Nawr taqler-eu jeq loq nar-aq, ngar nawq-anr lavsav-eu ghaq ma. Nawr aqjeq loq law-awr khawf, ngar pyeuf ma laer aqyawf aer-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur ngar pyeuf ma laer kharaer ngae, aqyawf Miqyaer nae aer-euq lof-aer aerluf-eu mae. Ngar-aq, nawr loq-eu jeq pyeuf ma. Aqyawf myavnuiv maqanr-eu zaqyo aqli tiq ghaq-anr yamawr ngae, heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef ma. Miqyaer-euq yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq gar noeqkeuv-awq. Myavnuiv-aq, mawrdo-euq cirkhmq mae. Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 22 hawr-eu Lurkaf deuvma 11 deuvyaq 34. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu nar-aq, Ngar-aq mirtsaq-euq myavnuiv ma. Ngar maqjawr nar-aq, mirtsaq maqhaw mawr nya-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf pyeufma laer bisiq-eu gharduq, zaqyo aqli khoerghaq-anr myavnuiv bifnaeq-euq mae. Nymrjawr pov-aq, aryaer huiq-eu tsanr larkeuv-euq mae. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf-aq, mirtsaq-euq yawshaef mae. Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq 14-eu lafkhoer, heu aqjeq-anr aermawf-eu nga laer aernar-aq, Sanqpaq Yeqsur nae mirtsaq-anr myavnuiv bif-awr hawmawr nya-eu jeq bif-euq lof-aer durni, nawr maqjawr nar-aq, mirtsaq heu khawf maqhaw mawr nya-a. Nawr mirtsaq-anr nuiduq bibaw-awr garma sheuqghae-eu uqtaf, hawkhaeq yawmuiq jeq bifnaeq-eu mae. Teumirnae nymq-mr aryamq lafkhoer khawf nuima khaqduq ni nawr heulof-aer ngaeq-awq. Ngar-aq mirtsaq-eu yawshaef ma. Heu aqjeq-anr aermawf-eu nga laer aernar-aq, nawr irdov-awr ghaq baq-eu tsawrhaq-anr yamawr ngae, nawr tsawrhaq khoerghaq-anr gheurtur nya-eu mae. Tsawrhaq tiqghaq na nawr khoergar jawr-eu mirnae myavnuiv zakhof-awr mawrlar nya-eu mae. Hawr-eu narluf-eu gawrluf-eu tsawrhaq khawf taqler nya-eu mae. Haleluya! Aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr mirtsaq-eu yawshaef bipyeuf-eu laer bae-euq mae. Ngamaf-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr noeqtmq-eu jeq, puirpyaeq-eu jeq, hawr-eu lavsav-eu jeq bibif naeq-eu laer, nawr ngamaf-anr guirdeuv keuka hawr-eu ghaq bifnaeq laf-euq mae. Ngamaf-eu lafkhoer anr-eu nawq-eu yawshaef khanqsaer yawzanr-anr taedzae-euq mae. Nawr ngamaf-anr gardzaq garkawv taef-aer jav-eu mirtsaq-eu khoertav gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, hawr-eu jan-eu jeq bipyeuf naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Heu-aq zawr-aer muiq-eu jeq pyeuf mir-a. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq dawq aer-eu, Yeqsur Kali mirtsaq-eu khoertav jawr ngae, aqyawf mirtsaq-eu yawshaef pyeuf-eu lof-aer durni, aqdui mirtsaq-eu khoertav kharjawr ngae khawf, mirtsaq-eu yawshaef pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan nawr hawr-eu ngar aqgar jawr-awr aqgar ya ir-eu maqaer, aqdui-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr puirpyaeq naeq nya-awr, yawshaef pyeufnaeq nya mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsofcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.